Yana nga adlaw, mga idol, nasaksihan ta an ira countdown han ira ikawalo nga Lamrag Giant Lantern Festival didi ha Can-avid, Eastern Samar. Grabe, kauupay ngadi. Ngan kaguhusay han ira mga giant lantern. Ngan kadadamo man kinadi nga mga tawo para masaksihan hit ira usa nga pinaka-highlights hit ira Pasko didi ha bungto han Can-avid. Kakaiba talaga it Pasko didi ha Can-avid, Eastern Samar. Feel na feel talaga nim. Kaya karuyag ko ipakita ha iyo it kahusay hit ira mga giant lantern. Kaya kada, laag kita. Didi ngani, kulob pa la. On the way na kami ngadto ha Can-avid, Eastern Samar. Ngan an akon upod, hi Padi Vance, hi Padi Ibong, hi Papa Jack. Kulob pa la, biniyahe na kami pakadto ha Can-avid kay hurahurayo, tikang ha San Julian kon taga diin kami. Pero goods an amon biyahe kay mahamis an kalsada ngan malamrag pa. Iba talaga it highway didi ha Eastern Samar. Pakadatong namon ha Can-avid, grabe kadadamo han tawo, kinurian kami han pag-parking. Maupay na la, nakasingit kami. Ngan largo kami kinadi han butnga. Grabe, kadadamo talaga han tawo. Diri pa ngani nag-start, dida na, puno-puno na. Ngan may-ada liwat hira didi food court, pangaunan. Grabe, puno liwat it tawo ngadi. Iba talaga it Can-avid, Eastern Samar. Paldo-paldo it mga negosyante. Ngan marisyo talaga it ira Pasko didi ha Can-avid, Eastern Samar, di ba? Bongga. Ngan waray pag-iha, nagtikang gihap an ira program. Nagkanta an ESO Can-avid Choir hin Lupang Hinirang ngan Prayer. Ngan may-ada liwat nag-perform, ambot ano an ira ngaran, magagaling liwat hira. Ngan nagyakan liwat an ira maabtik ngan mahusay nga mayor, hi Mayor Alicia Teves. Ngan nagyakan liwat hi Idol Attorney PG Ibardoni. Nagyakan liwat an ira vice mayor han ira bungto ngan an iba nga mga opisyales. Ngan waray pag-iha, magka-countdown na an hinuhulat han ngatanan. Welcome to the most anticipated. Eight, seven, six, five, four, three, two, one. Grabe, kabubongga, kaguhusay it ira giant lantern. Ngan may-ada hira pa fireworks, kulawi niyo. Grabe, kadadamo talaga han tawo, durudilain la. Ngan yana, ipapakita ko ha iyo usa-usa it kaupay hit ira giant lantern. Ngan adi na, nagbubugiok na, naghalo-halo na it hamot, atara. May-ada amoy adobo, may-ada amoy sinigang, may-ada amoy ambot na la. Ngan adi an giant lantern han Barangay Cansangaya, ano it iyo masisiring? Kauupay, di ba? Adi naman an kanan Barangay 10, Poblacion. Kauupay liwat, o, kulawi niyo. Ngan adi liwat an kanan Barangay 2, diri liwat mapaperdi. Kulawi niyo. Ngan adi liwat an kanan Barangay 4, grabe, kauupay kulawan. Adi man tag-iupay, kahusayan na la, kanan Barangay 7, kabubonggahan ba. Ngan adi liwat an kanan Barangay 1, kauupay liwat, o, kulawi niyo. Ngan adi liwat an kanan Barangay Rawis, kabubongga, kauupay liwat kulawan. Ngan adi liwat an kanan Barangay 9, kabongga liwat, o, kulawi niyo. Adi naman an Barangay 8, may-ada nira pa bubbles, kauupay liwat, o. Ngan adi naman kanan Barangay 6, kauupay liwat, kulawi niyo. Ngan adi naman an kanan Barangay 5, kauupay it kolor, di ba? Astig. Adi naman an kanan Barangay 3, kauupay, o, kulawi niyo. Simple la, pero kauupay it design. Ngan adi naman an kanan Barangay Canteros, kauupay liwat, simple la. Grabe, kaguupay, di ba? Para ha ak, tanan hira daog. Grabe an effort nga ira ginhatag para han ira giant lantern. Ngan congrats it mga taga Can-avid. Angat talaga it Kapaskuhan didi ha Can-avid, Eastern Samar. Ngan bago mahuman ini nga video, magsha-shoutout anay kita. Shoutout kan Kuya Adam Vlogs. Nagkita gihap kami ni Idol. Usa ini nga sikat nga content creator, vlogger didi ha Dolores, Eastern Samar. Ngan adi liwat, shoutout kan Sir Kibbs, usa hiya nga teacher nga content creator. Taga Pitic liwat hiya. Kagwapings talaga ni Sir Kibbs, uy. Ngan shoutout kan Amarian and the Team Libas, Gilas Libas, o, yada hira. Ngan shoutout kan Princess Gian ngan han iya upod. Salamat ha iyo. Ngan dinhi na la to video, ano? Ngan pakadto na kamo ha Can-avid kay maupay nga diri pa mga punder it mga ilaw.